Nyog! Pare! Nyog, Nyog! Salamat. Ay, pade, tabi, Nyog. Ay, Nyog, Nyog. Nyog. Tabi daw, pade, tayo ki pampakulaw. Igpabakal ko tabi ini. Dai ko man ini igpapanao. Pade, sain an hali na nyog? Hali ka sa kuya na makisakat ka lamang duman sa poon kan nyog ko. Ngunyan, papabakalan mo ako. Eh, sus. Sain mo pala sulaga? Sa kuya baga. Kisay so nagsakat tayo, pade? Is ika. Kisay so nagpagal? Ika. Kaya bakalon mo ini, pade. Dawa sa imong daga. 30 pesos tayo, pade. Sana nga nang nagtabang, papabakalan ka pa. Dai lamang na magtaram. Ay, dai naman, pade, ngunyan ki libre. Sain ka makakua ngunyan ki libre? Ano nga ni ngunyan, pigbabayadan na? Kung arog ka mga padihon ko, dai na. Sige na, pare. Sa, maski dato totoo magsakat, mapasakat na sana tabi. Kung di ako, may konsiderasyon grabe, pade, oh. 20 na sa sayo, pade, bilang magpalit kita. Iso, amaki mong presyong, ah. May nagkamang, pade, sa imo nga ni sudaga. Hinagada na sana ngani, tapos ipapabakal pa sa may kasadire. Ano klase, ah? Ang natural talaga, hanap buhay ngani kita, pade. Dai na ngani ki libre ngunyan. Ang hanap buhay palan, an? Grabe, so, mahuyon so buot mo, pade. Pagada daw tabi ako pampakulaw. Tinugutan ta ka daw pampakulaw. Ngunyan, papabakalan mo so padihon mong may sadiri kan daga. Jesus na klase ang boy. Manhid na ako tabi, pade. Dai na akong supog na tawo. Hinagada, ipapabakal ko. Arog ko kang katindi. Mabakal ka, pade, o dai? Kaya ngani, padi, matindihon bagang apod sa imo. Tamala, bako mo man mamanyog, piglulukad mo na. Ha? Kasi man ka na nagtaram, baka kung mga pakaraot man sanaan, naghahagad ako tabi. Para lima-lima, kada may mga daga dyan. Pamati mo, lima-lima. Tipon-tipon ko man, kaya ako nagkabiyaheng lukad. Di ba, pigtara? Kung daing mamanyog, nakakalukad. Sabi na mo. Mabiyayan, pade. 20, pade. Abo. O, 15, ultimo nang tawad ni pade. Abo. Pira? 15. Ano, pare? 15? Bahala ka sa buhay mo. Puro ta ito, 15 ang muya mo. Sa kuya, ako may sadiri. Niya, pade, nagigibo mo. Tako pa ang papagpapurutong kaini. Nakanumabang ka, hindi ko. Nina niya. Naghahanap buhay kita. Kami hinagadan, dai na pwedeng ipabakal. Oy, dapat kita ngunyan wise. Ha, wise. Hinagadan ko, ipabakal ko man, siyempre. Dai man ako kigulayon, dai man ako pakulawon. Anong kantulong ini? Di mo bakal, makadyan sa lamang. Kung ang padihon kong ini, oh, dai naisip palang tama. What? Iyo, ako manhid na. Manhid na ako! Kaya bakalan na nindo ini!